Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais txog kam roj khaub ncaws ntawm peb poj niam na yom. Kam roj khaub ncaws peb poj niam nws yog ib qho uas แสดงถึงการพัฒนาของร่างกายของ ntawm tus uas poj niam ntawd tias nws tab tom nkag rau วัยรุ่น, tab tom qhia paub hais tias nws tuaj yeem muaj me nyuam tau los yog hais tias tuaj yeem ua tau me nyuam niam, muaj me nyuam tau no na yom. Kam roj khaub ncaws ntawm poj niam ntawd no ces nws เกิดขึ้น los yog tias tshwm sim los vim yog muaj ob tug hormone ua hauj lwm xws li tus hormone estrogen thiab hormone progesterone na yom. Nws ob tug hormone no nws ua หน้าที่ควบคุมการสร้างไข่ los yog tias kam tau khaij ua lub qe poob na yom, ไปสู้การปฏิสนธิของอสุจิ tus kab me nyuam na yom. Yog li ntawd qhov no lawv thiaj li hu tau hais tias เลือดประจำเดือน na yom. Yog hais tias koj coj koj lub qe poob es tsis mus ntsib kab me nyuam no ces ua ntshav poob los mus, ho yog nrog ntshav poob los mus lawm. Ho yog hais tias koj lub qe poob es mus ntsib kab me nyuam, kab me nyuam tuaj es sib ntsib es ua ปฏิสนธิ lawm no ces qhov no no ces lawv ntshav tsis poob lawm no na, ntshav tsis poob ces koj tsis coj khaub ncaws txhais tau tias koj muaj me nyuam lawm no. Ces yog ntawm peb poj niam no ces txhua txhua lub hli na, poj niam ces yeej coj khaub ncaws thaum 12 xyoos nce mus na. 12 xyoos nce mus lawm ces yeej pib coj khaub ncaws lawm. Yog hais tias 12, 13, 14, 15 tsis coj, 16, 17, 18 tsis coj no ces nej yuav tsum pais ntsib kws kho mob lawm. Ces 12 xyoo nce mus ham rau 50 xyoo na, qhov no yog tua lej, ประมาณ tua lej uas lawv kam nov tso rau ntawm phau ntawv lawv kuv kawm los no na yom. Yog li ntawd txhua txhua zaus uas nej coj khaub ncaws no ces nws yuav tsum, nws ntshav los ntawm li 3 ham 5 hnub na, 3 ham 5 hnub los yog tias 3 ham 7 hnub qhov no na yom. Txhua txhua zaus 24 hnub, 28 hnub no ces coj ib lwm, 28 hnub ces rov qab coj ib lwm no. Qhov no nej yuav tsum nco ntsoov suav hais tias ua tau txog 28 hnub, ua cas vas thib no nej coj, vas thib tod nej ho tsis tau coj. Nej coj vas thib 1 tab sis cas lwm los rau vas thib 3 thib 4 na nej tsum suav tias nws puas tau txog 28 hnub no na yom. Qhov no mas nej yuav tsum ua zoo suav, peb cov poj niam sawv daws yuav tsum zoo suav. Peb coj ib zaug khaub ncaws no, no ces peb yuav xiam ntshav mus ntawm li 120 ham 180 centimet กำลังศา na yom. Qhov no yog ntshav, qhov ntshav peb xiam na yom. Yog li ntawd peb poj niam txhua leej txhua tus nej yuav tsum tau noj อาหารที่มีธาตุเหล็ก และธาตุโปรตีน na yom, เพื่อสร้างเลือดทดแทนส่วนที่เลือดที่ว่าเสียไปแล้ว. Nej yuav tsum noj cov uas zaub mov kom nws muaj txiaj ntsig txhab ntxiv rau nej cov ntshav, txhawm rau qhov mus ua ib co ntshav tshiab los mus yug nej lub nrog cev, txhawm rau qhov yuav poob toj rau lub hli toj mus na yom. Yog li ntawd peb poj niam nws muaj ประจำเดือน, peb poj niam nws coj khaub ncaws no ces nws yuav muaj tus อาการ li no na, nkees, dhuav อาหาร, dhuav zaub mov na yom, mob taub hau, mob duav, mob บริเวณหลัง los yog tias mob duav no na yom, thiab mob txha nqaj qaum, thiab อารมณ์ tsis zoo, หงุดหงิด na yom, qee tus kuj zoo nkaus xeev siab, zoo nkaus muaj me, zoo yam li cov muaj me nyuam los kuj muaj na. Qhov no no ces nws kuj khwb rau qee tus thiab na yom, nws kuj tsis yog tias txhua txhua leej no na. Yog li ntawd no ces qhov อาการ no ces thiaj li qhia tau rau peb paub hais tias yog peb coj khaub ncaws, peb mob plab peb coj khaub ncaws. Yog li ntawd txiv neej txhua tus nej yuav tsum nkag siab peb cov poj niam thiab na yom. Qhov no kuv muab hais los tso tseg li no xwb. Yog hais tias nej mloog mus lawm nej tsis nkag siab qhov twg no los nej kuj sau ntawv mloog kuv tau na yom. Ua tsaug ntau ntau nej cov los koom kuv na yom. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau ntau.